Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Angutilinorsimasut illup iluanaarsaannermi futsalimi pissartanngorniunneranni ulloq semifinalerfiusoq maanna ingerlavoq. Uku unammisut sioqqullugit puljeni ukunani allani. Trenngortut firenngortut unamminikuupput. Unamminermi siullermi T-41 aamma Aqissiaq unammipput. Unamminermi tassani T-41 ajugaavoq arfineq-pingasoraarluni Aqissiaq pingasoraartoq. Taava unamminerup aappaani puljeni normu trenngortut firenngortullu unammineranni SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq unammipput. Tassani unamminermi SAK arfineq-marloraarluni ajugaavoq Nattoralik isertitsinngitsoq. Taamaasilluni ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni ATA Tasiilaminngaanneersoq normu ni-tut inissippoq. Taava normu syv-anngorniunnermi unammisuujumaarput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Taanna nalunaaqutaq marlunnut aqagu aallartissaaq, taanna aamma uagut KNR TV-mi takutissavarput. Nalunaaqutaq sisamanut normu femminngorniullutik unammissapput SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma T-41 Aasianninngaanneersoq, taanna aamma takutissavarput. Taava bronzennanniunneq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut arfinermut aallartissaaq. Tassani bronzennanniutissallutik ukunani semifinalini aallartilerluni ajorsartuusut. Taava ukunani semifinalini ajugaasuusut finalernerat aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissaaq, soorunami aamma taakku unamminerit kingulliit marluk KNR TV-mi takutikkumaarpagut. Arsartut aqqi maanna takutiinnarsinnaavagut, tassami ukua pointit apeqqutaajunnaareerput aamma mianersoqqussutinnit taaviginninnerit taakku nungusarneqareerput unamminerit aallarniutaasut naammassereermata. Aajukua B-67-ip arsartui. Taakkunani Angutivik Kundel Kolding sunniutilerujussuuvoq, taamatuttaarlu Ari Hermann ulluni siuliini aamma arsarluarpoq, kisianni immaqa taamaappajaavisi taajorsinnaagunarpagulluunniit. Suu. Iligiittut uku sakkortummata B-67 Nuumminngaanneersut. Taarseraattartut iligiit iluanni isersimaqatigiittartut assigiinngitsut pingasut B-67-ip pigivai. Taakku taamatut arlalinnik isersimaqatigiittartunik peqarneq aamma assut iluaqutigivaat. Young Guns Futsal ippassaq. Unammereersut. Ippassaq SAK-mut ajugaanermi kingorna semifinalimi maanna unammisussanngortut aajukua. Målimiittuat Angutinnguaq Abelsen ippassaq assut arsarluarpoq. Taamatuttaarlu Mika J. Thyssen tamaviaarluaqattaartorujussuulluni. Anførerit aamma Kent Jeremiassen normu ni-mi kiatilik pingaaruteqarpoq. Aiko Nielsen ippassaq ippigisaqaraluarluni. Isersimanermini aamma sunniuteqalaavissortarpoq. Paffini pilluttoortissimagamiuk aammalu nissumiut ippigisaqarluni, taamaattoq annernartua kiiginnariarlugu ippassaq isersimanermini assut sunniuteqarpoq. B-67-ip arsartui kissassereerlutik aniartorallarput. Uani unamminermi. Dommerit aqutsisussat tassaapput Allan Eriksen, Mikkel Jensen, kiisalu Hans Miki Geisler. Angiinnannguaq makitsisitsisoqarumaarpoq. Semifinalini tamaginni pinngitsoorani ajugaasoqartussaammat naligiinnartoqassagaluarpat minutsit 20 marloriarlugit ingerlareerneranni minutsit tallimat marloriarlugit unammineq sivitsorneqassaaq. Tassani aamma naligiinnartoqassagaluarpat straffit tallimat aallarniutigalugit straffertaartoqarsinnaavoq. Taanna Young Guns Futsalip siornaak Maniitsumi misigivaa. Takanna Kent Jeremiassen makitsinissamut piareerpoq, B-67-ermiut anigallarnikuupput. Takanna piareeqqipput anføreriat Patrick Otto Frederiksen makitsinermi peqataassaaq. Carsten Møller Andersen, B-67-ermiunut ullumikkut anføreriussaaq. Takanna imminnut peqataarlutik unammilluarnermissamik kissaasseqatigeereerlutik. Jannik Brysgaard, Danmarkiminngaanneersoq, takanna nassuiaavoq. Uani unamminermi qanoq nalilersoriaaseqarniarnerluni. Nalunngilluareeraluarpaat arsartut tamarmik, kisianni taamaattoq ileqquuvoq unamminerit aallartilerneranni aamma malittarisassani taamatut. Suu. Eqqaasitseqqaalaartarneq. Eqqaasitseqqaalaartuartarami tassa pitsaaqqulaasarpoq. Soorluuna Young Guns Futsal arsamik aallartitseqqaartuuniartoq. Tassa siornatigut B-67 aammami suli ullumikkut taamaappoq. Futsalertartunik katersuuffiusorujussuunikuugami. Taamatut arsallaqqissorsuit amerlammata. Namminneq aamma iligiittut arsartarsinnaajumallutik Young Guns Futsal aallartinnikuuaat. Siornatigut B-67-imi arsaqataasarnikut. Una aamma taamatut aallartinnermi kingorna sunniutilinnut ilaasarput nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani. Ippassaq aamma arsarluaqaaq, uani assimi isigisarput Nuka Aapia Broberg. B-67-imi isersimaqatigiittussat siulliit Looqi Svane, Carsten Møller Andersen, Søren Kreutzmann, Patrick Uthier Frederiksen, Isalu Ari Hermann. Young Guns Futsalimi isersimaqqaassapput Mathias Mikaelsen, Viggo Høy Kuku, Nuka Aapia Broberg, taavalu Kent Jeremiassen, målimiittuulluni Angutinnguaq Abelsen. Dommerit siggarnissaat kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Nalunaaqutaq arfineq titarluariarpagu. Hans Miki Geisler. Dommerioqataavoq. Søren Kreutzmann. Periarfissarsiorpoq. Ajunalu Ari Hermann. Periarfissarsilluaraluarpoq sekundit 15-iinnaat ingerlareersut unamminerup aallartinneraniit. Angutinnguaq Abelsenili periataarluarpoq. Asserluavissoraluaqa. B-67-ip pikkoriffiisa ilagivaat taamatut arsaq unikkallariarlugu sinaaniit aallartinneqartoq. Periataartarnerit assigiinngitsut. Sakkugilluartarpaat aamma nunanut allanut unammisartunittartut arlaliugamik taakkunani sungiusartakkatik aamma peqatigiiffimminni atorluartarpaat. Aamma peqatigiiffiit allat taamatut nunanut allanut unammisartuniititsisartut. Nunanut allanut unammisartuni sungiusartakkaminnik aamma atorluaallutik. Taamatut arsap sinaani teqeqquanilluunniit aallartinneqarnerani periutsinik assigiinngitsunik atuisarput. Kent Jeremiassen siumulaannguaq tunniullugu Sofus Poulsen maanna isersimaqataavoq. Kent Jeremiassen. Ari Hermann. Periarfissarsiorpoq. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Maluginiagassaq ilagiumaarpaa tassa B-67 arsaq tiguagamiuk siulleq suliassaq sukkanerpaamik tassa tunioraanniapallanneq. Hoolerpaaluit uani takoriikkagut. Siulleq suliassaq ilaanni salloqittaamaniaqqaarneq suliarisarmassuk. Victor Filbert maanna isersimaqataavoq. Ari Hermann. Kent Jeremiassen isertitseriaraluarpoq. Uani unamminermi soorlu Young Guns Futsal illersornermiingaatsiarumaartoq. Maanna isersimaqataavoq Milo Kleist. Kingumullu tunniullugu Niklas Kleistimut. Aamma Qassi Kila Abelsen isersimaqataavanaani periarfissarsilluarpoq. Arsaq katattuulaaginnarlugu. Niklas Kleist. Periarfissarsiorpoq. Taakku arsamik siulliuniutilaavissortarput. Eqqaaqilaarsinnaavarput. Ullumi unamminermi siullermi T-41 Aasianninngaanneersoq Aqissiamut Maniitsumeersumut ajugaammat arfineq-pingasoraarlutik arlatik pingasoraartut. Taava unamminerup tulliani SAK Sisimiuninngaanneersoq Nattoralimmut unammivoq. Frispark. SAK Nattoralimmut arfineq-marloraarluni ajugaavoq, Nattoralik isertitsinngitsoq. Aqagu unamminermi siullermi nalunaaqutaq marlunut Nattoralik aamma Aqissiaq nummer syv-inngorniutissapput, sisamanut T-41 aamma SAK nummer fem-inngorniutissallutik. Taava una semifinale siulleq semifinalillu aappaa nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaq Nagdlunguup aamma IT-79 akungaanut pisussaq. Taakkunani unamminerni kikkut ajugaasuunersut ajorsartuunersullu paasinarsippat aatsaat oqaatigisinnaalerumaarparput aqagu bronzennanniunnermi nalunaaqutaq arfinermut aallartittumi kikkut unammisuujumaarnersut. Arfineq-pingasunut aqagu finale aallartissaaq. Michael Nielsen, Aputsiaq Andersenimut, periarfissarsilluaraluarpoq, Loke Svanili inissisimalluarpoq. Michael Nielsen maanna aamma isersimaqataavoq. René Eriksen Petersen. Rassi Kila Abelsenimut. Milo Kleist. Victor Filbert. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut siulliit ingerlareerput. Angutivik Gundel Kolding maanna aamma isersimaqataavoq nummer 4-mik kiatilik. Taamatuttaarlu Bastian Rosing. Aajuna Bastian periarfissarsilluaraluarpoq. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Angutivik Gundel Kolding uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. Arsaq inissilluaqaa taakani teqeqquata eqqaaniit aajuna arsaq nangillualaavikkamiuk. Saamimminik assut isimmitsillaqqippoq. Talerpimminillu isimmitsisinnaalluni. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq Aiko Nielsenimut, tunniuteriakkit iluatsinngilaa. Bastian Rosing takanna piareerpoq. Tassa minutsit sisamat siulliit ingerlaneranni Young Guns Futsal namminneq illersortarfimminniingaatsiarput. Periarfissarsitsiaraluarpummi Aputsiaq Andersen periarfissarisaanik Nooqi Svanelli asserluangaanik. Takanna Young Guns Futsalimi Qillaq Rosing piareerpoq. Nicky Petersen periarfissarsiuleraluartoq Aputsiaq Andersenimit arsaarneqarpoq. Kingusinnaarfigitikkami. Aajuna Angutiviup isertitaa arsaq isimmillualaavikkamiuk. Aajuna aatsaaginnaq pisoq frisparkertitsinermut kinguneqartoq. Nunarput B-67 assut siuarlutik arsaarsinnaapput periarfissippallarnagit tunioraannissaanut. Sungiusaasuujutigigami Patrick Uteri Frederiksen anisimaqqaakkajuttarpoq unamminerup aallartinnerani iligiit aallartilluareeraangata isertarluni. Søren Kreutzmann isertitseriarpoq, Patrick Frederiksen ilaam periarfissarsilluaraluarpoq, Angutinnguaq Abelsenili periataarluaqaaq. Sulingaatsiarniarpoq Angutinnguaq. Ippassaq assut arsarluarpoq SAK-mut unamminerminni. Takussavarput Young Guns Futsaliminngaanneersut timimikkut nalungajumaarneraat ippassaq SAK-mut unammineq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittoq tassaagami uunga semifinalimut angunniunneq taakkunani unammisuni naligiiginnarneq ajugaanerlu SAK-p angussutigisinnaallugit Young Guns Futsal pinngitsoorani ajugaasariaqarluni. SAK-p tamaviaangaatsiarnikuupput. Ulluanilu akerai pausernikuullutik ulloq ataaseq. Suu. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Isimmillualaavinneqaraluarpoq, uulillu uniulaarlugit. Aiko Nielsen. Tunniuteriakkaminik iluatsitsinngitsoq Ari Hermann qanormita iliorniassava. Patrick Utinni Frederiksen. Tassa B-67-ermiut arsalerallaqqittut arlaqarmata sillimaqqissaarniaannavik. Suu. Young Guns Futsal uani unamminermi imminut illersorniartariaqarpoq. Tikipallannissaannut ulorianartorsiussapput sukkavallaamik tikikkunikkit arsaarniarsaralugit ingerlaannaq qaangertissapput. Ari Hermann periarfissarsioqaraluarpoq. Angutinnguaq Abelsen. Qassissaanniuleraluarnerpoq minutsit arfinillit siulliit ingerlareerneranni målit saanniit aallartitsivoq. Arsap aallartinniarnerani arsartunik taarsiipput Young Guns Futsaliminngaanneersut. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartiussanngortinneqarpoq, Angutivik Fleischer takanna piareerpoq. Målit saanniit Angutinnguaq Abelsen piareerpoq. Tassa naaperiaaneq siulleq B-67-ip aallartittarpaa målinittuusup illersortarfiata eqqaaniilli aallartereertarpaat B-67-ermiut naaperiaanertik. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Tassa inissarsitinnaveersaaqqissaarpaa B-67-ip Young Guns Futsal tunioraannissaanut. Victor Filbert periarfissarsiorpoq, iserteriarluarpaa. Periataarluaqaarli Angutinnguaq Abelsen. Assut sukkavoq. Young Guns arsaq tigugaangamiuk tunisassaaleqisarpoq assut B-67 paarsilluarneratigut. Mika J. Thyssen. Michael Nielsen, qanormita. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissapput. Nooqi Svane maanna siuaqataavoq. Aamma tunioraannermik aallartitsilluaraluarpoq. Milo Kleistip, Niklas Kleist periarfissarsingajavippaa. Nukaapia Broberg. Arsamik tigummisuusoq inuit marluk pingasut tunngutipallattarpaat B-67-ip assersuinerani. Taamaammat sukkanerusumik tunioraassinnaaneq pisariaqaraluarpat Young Gunsermiut. Victor Felbert. Aana periarfissarsilerput, Rassikil Abelsen periarfissarsigaluarpoq. Mika J. Thyssen siuaqataasoqarpianngilarli. Aammalu aamma arsaq anisillugu. Sivikitsuinnarmik Young Guns Futsalikkut arsaq tunioraatereerlugu annaallattaavaat. Miki Petersen. Paul Eriksen Petersenimut. Arsaq isimminniartuusaarlugu asseeriartussat illuartillugu alaavissortarpaa René Eriksen Petersenip. Bastian Rosing. Apatsiaq Andersen. Marluk aamma ingerlaannaq anngutipallareerpaat. Mika J. Thyssen. Luka Pia Broberg ilisarsitinneqanngilaq. Bastian Rosing. Takanna Ilimiittut sassarsiorpoq, angutivik Kundil Kolding maanna aamma isersimaqataaqqilerpoq, B-67-ermiut maannamut isertitsisortaat uani unamminermi. Bastian Rosing. Utaqqikatannaveersaarnissaq. Suu. Young Guns Futsalip mianersuuttariaqarpaa. Utaqqikatalluni sassarluni arsaarseriaasoq qaangertippat B-67 tunioraattussai amerlanerussuteqalaalertussaagamik. Taamaalillugu isertikkavinnerusorujussuuaa tassa. Arlaleraarnikuupput taama taamak. Nuka Pia Broberg. René Eriksen Petersen. Arsamik aallarussigaluarpoq Angutinnguaq Abelsen. Taama arsarluartiginngitsuuppat B-67 isertitai immaqa maannamut sisamat tallimaagaluarpoq. Suu. Arsaq tigummisuusoq unngutipallattarpaat. Ari Hermann. Søren Kreutzmannimut. Arsamik tigummisuusoq kisimiimmat marluk unngutipallappaat B-67-ermiut. Sinaaniit Ari Hermann takanna piareerpoq. Illuatungaani B-67-imi arsamik tigummilluni assut iluassaq tunisassaq aalaannaavissut. Søren Kreutzmann. Saami talerpimmullu aallariasaarsinnaagamik tassa. Angutinnguaq Abelsen. Siuaqataavoq. Arsaq qannaanuersaartariaqassavaat. Mika J. Thyssen nikorfalluarallartillugu iserteriagaq iluatsinngilaq. Mianersuutassarujussuaq målmand siuaqataappat arsap siumut ingerlanniarnerani arsaartinnaveersaarnissaq. Ari Hermann. Arsaq eqqorluarpallaannginnamiuk Søren Kreutzmann takanna ugguarpaatsaaginnaq. Aajuna arsamik tigummisoq marluk unngutipallaareerpaat. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq B-67. Annikitsuararsuarmik anigorniaraluarpaa nammineq. Mika J. Thyssen, qanormita. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissap tungaanut. Una semifinale siulleq B-67-ip aqulluartorujussuuaa. Semifinalip aappaa nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaq tassaavoq Nagdlunguup Ilulissaneersup aamma IT-79-ip unamminissaat. Patrick Frederiksen periarfissarsingajaavippoq. Arsaq naatsorsornerliorlugu pisoq Søren Kreutzmannip isertippaa. Aqqutaa tamaat isigigaluarpaa. Suu. Angutinnguaq Abelsenip. Aajuna. Uffernanaalaarpaa. Uffernanaarpaa. Suu. Sakkortungaatsiartorsuit annaateqattaariarlugit. Suu. Aamma isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarput B-67. Eqqissitinnaveersaaginnavippaat. Suu. Maanna målinik marlunnik siuaqqagaluarlutik eqqissiimilersaanngivipput. Angutimmarik Kreutzmann maanna aamma isersimaqataavoq. Illersuinermi sukkasoorujussuarmik saassussinermi saariasaartarpaat B-67-ermiut. Suli akeqqat inissilluanngitsut illersuinissamut. Victor I. Felbert. Kaamukanneq Assikila Abelsenimut. Arsalerilaaqqigami unali tunniuteriakkit iluatsinnagu Assikila Abelsen. Nuka Pia Broberg. Angutinnguaq Abelsen. Assikila Abelsen. Isertitseriarnissamut periarfissarsioraluarpoq. Måli inoqanngitsut. Suu. Sinikkaluarpat. Aamma isertitseqqipput, tamatumuuna isertitsisoralugu Niklas Kleist. Minutsit arfinillit inulaarlugit amigaataasut. B-67 pingasoraarpoq, siulleq Angutivik Kundel Kolinip isertippaa, aappaat Søren Kreutzmannip, pingajuat Niklas Kleistip. Aiko Nielsen. Aputsiaq Andersenimut. Nuka Pia Broberg. Kent Samuelsen. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, Looqi Svaneli piareersimalluarpoq. Misilittagaqarluarami inissilluaqqassaaq qajassunnagu. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsivoq. Qaatigeqqilaarsinnaavarput Angutit inersimasut pissartanngorniunneranni normu 9-tut inissimmata Aatiata Siulaminngaanneersoq. Aqagu normu 7-nngorniunnermi unammissapput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Normu 5-inngorniutissapput T-41 SAK-lu. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsivoq Bastian Rosing maanna isersimaqataalerpoq. Tassa arsamik tigumminngitsut B-67 arsartuini nikeraannavittarput arsamik tigummisuusoq. Ilaatigut ataasiinnaanngitsumik tunisassaqartittuaannarlugu. Aputsiaq Andersen isertitsivoq. Ajunngilaqarsarneq pissanganalaarnerussaq. Minutsit sisamat sekundillu 12 amigaataapput, målinik kiassutaasut marluuleqqipput. Patrick Frederiksen. Søren Kreutzmann. Ajunngivissumik isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Målitaanniit Angutinnguaq Abelsen arsamik aallartitsivoq. Aiko Nielsen periarfissarsiorpoq. Aamma arsamik assut illersuillaqqittarpoq. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissap tungaanut. Mika Thyssen piareerpoq. Målimiittoq siuaqataatillugu Young Guns Futsal tunioraapput. B-67 sassariartuaaginnaavissoq Aiko Nielsenimut, Aputsiaq Andersenimut. Aiko paatsaannguaq Mika inisseqquamiuk takanunga soorluuna tassa Mikamut ungasiani tunineqartussanngorlugu. Aajuna Angutinnguaq Abelsen. Sungiusarsimagaat. Periarfissarsingajaavippoq. Søren Kreutzmann. Carsten Møller Andersen. Maanna isersimaqataaqqilerpoq. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Naa. Målip saanniit. Carsten Møller Andersen periarfissartillualaavikkaluarpaa. Taakku ulorianarsinnaasorujussuit qeqquata eqqaaniit målisua siumut tikingajassinnarlugu sakkortuumik qeqqanuukkat. Isertitsinissamut periarfissarsissutaasaramik. Mika J. Thyssen arsarlu iluatsinnagu. Inoqanngitsumik arpalluaraluarpoq Mika. Aap. Timersortarfinniippaat. Suu. Unamminermi siuliani SAK-p Nattoraliullu unammineranni taama nipaatsiginngikkaluarpoq. Suu. Aalassassimannikuunermik. Suu. Soorsimapput. Målip saanniit Angutinnguaq Abelsen piareerpoq. Aiko Nielsen. Angutivik Fleischer. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Aiko Nielsen takanna aamma arsamik angumersiniaanermi nujaartuugallannerput imaluunniit qanoq pinerpaarsaaq angumeriminaatsorujussuarmik pisoq uteriilluniaasiit angumeriniavissoraluaramiuk. Aamma tassuuna. Nangitsilaavissorput aamma. Suu. Singernermigut, paffimmigut, seeqqumigut. Suu. Paffimmigut. Tamaani ajoquserneq imaaliallaannaq qaangigassaanni ajorami. Aap. Appariarnermullu isimmitsaanermullu ajoqutaasartorujussuuvoq. Victory Filbert periarfissarsiorpoq. Isertitseriarlualaavissoraluarpoq. Niklas Kleist, B-67-ip isertitaasa pingajuannik isertitsisuusoq. Angutimmaaq Kreutzmann isertitseriarpoq iluatsinnaguli. Minutsi ataaseq sekundillu 15-it amigaataapput muminnissap tungaanut. Nuka Pia Broberg isertitseriarpoq. Målit uniorujussuanngilai. Looqi Svanep attoqqillassimavaa. Taamaammat teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsineqarpoq. Angutimmaaq Kreutzmann. Taakku isimmillualaavikkaluarpaa Niklas Kleistip. Minutsi ataasiinnarpoq muminnissap tungaanut. Teqeqquaniit René Eriksen Petersen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Semifinalini aammami ukua puljeni pingajuullutillu sisamaatut inissittut unamminerini aamma taamaattarpoq. Tassa semifinalini ukunani aqaguli inissinniunnerni tamaginni pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq. Suu. Piffissaliunneqartoq minutsit 20 marloriarlugit ingerlareersoq naligiiginnartoqassagaluarpat. Unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsorneqassaaq. Tassani aamma naligiiginnartoqaqqissappat tamarmik. Takanna Angutivik Kundel Kolding arsamik siulliuniunnerup kingorna annerluni nalavoq. Aana. Tassa arsalernermi nalaatsornerinnaavoq. Suu. Taama. Qujanartumilli makippoq. Aamma ungataaniit ikiuukkiartortoqaqqaanngimmat isersimaannarsinnaavoq. Takanna René Eriksen Petersen piareerpoq, sekundit 27. Bastian Rosingip nangillualaavikkaluarpaa. Muminnermi isertitat allanngussanngippat Young Gunsermiut qiimmallaatigisorujussuussavat. Aap. Imaluunniit ukua sekundit 18-it kinguleruttut iluanni ataatsimik isertitseqqissinnaagunik. Periarfissaq kingulleq imitsinnani. Aamma iserteriarneqaraluarpoq. Young Guns Futsaliminngaanneersup Mathias Mikaelsenip 3 sekundiungilarluunniit. Simmillualaavikkaluarpaa. Iluatsinngilaarpaat. Taamaattoq illersornermiingaatsiarlutik B-67-ilu periarfissarsiqattaaqisoq. Målit saanniit arsaq aallartinneqaqqaarpoq. Piffissaq taama sivisutiginngilaq. Minutsit 9 sekundit 30-aanngillat. Suu. Kisianni takussuarput piffissaq qanoq annertutigisoq kingulerunnersoq. Piffissaq naareersutut isikkoqaraluarami. Kanna qangatut sekundilersuaq atorlugu piffissap kinguleruttup naammassiniarnera aallartissaaq. Tassalu mumipput. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Sisimiut timersortarfianniit piareeqqissaagut, taava nalunaaqutaq arfineq-pingasunut semifinalip aappaa aallartissaaq, Nagdlunguaq Ilulissaneersoq aamma IT-79 unammissammata. Uku malinnaaffigisagut aallartileriarpata Sisimiut timersortarfianniit piareeqqikkumaarpugut.